acá. Vamos a irnos donde dice Play. Ahí no. La verdad es que el Play 5 trae un sistema interno bien atrevido. Ay, miren qué bonito. Amigo, qué animación tan genial. No la había visto. Claro, miremos esto. Miremos esto. Esto tiene que quedar grabado para la historia. Les comento que los otros PlayStation no tenían esta animación. Qué bonita esta animación. Me encanta, me encanta. Así que dice que conectemos este cable acá. Y esta otra punta pues acá. Ahora presionamos el botón PS, que es acá. Ahí está. Amigo, viene un poco de idiomas menos que yo conozca. Miren arriba, qué raro, qué raro. ¿De dónde salió esta consola? ¿De dónde la trajeron? Habrá inglés, español, aquí voy ya. Estas letras ya las entiendo. Ah, miren, miren, español de España, tíos. Bueno, español. Un saludo a los hermanos españoles. Gracias por ver Pollino allá.